Mae Catherine James yn Grynwraig ers I phlentyndod. Mae'n arwain teithau cerdded ar hyd hen lwybrau'r Crynwyr yn ardal Dolgellau. Ar y daith yma, bydd y cerddwyr yn aros I gynnal cwrdd addoli. Gethin, da ni'n cychwyn wan. Ond beth wir sy'n digwydd yn y cwrdd addoli? Da ni fynd lawr ffordd hyn I dolgyn ucha, okay? Mae beth yn digwydd cyn y cwrdd tawel, achos da ni gyd I fod I gyrraedd wedi ymbaratoi meddwl a chalon cyn bod ni'n mynd yno. Ac o'n I bai bod fi wedi gwneud hynny, tydi'r cwrdd ddim mor werthfawr I mi. Mae'r rhan mwyaf o gyfarfod addoli y Crynwyr mewn tawelwch. Yn I fod, be mae'r cyfarfod yn ei wneud ydy disgwyl am arweiniad yr ysbryd. Dydych chi ddim I fod yn meddwl, mae ydych chi clirio eich meddwl a just derbyn beth sydd yn dod. Reit, da ni'n mynd I fewn. Mae'r cerddwyr wedi cael hyd I lecyn tawel, I aros a chynnal cwrdd addoli. Dwi'n mynd yn barod I fod yn agored i'r ysbryd, ond mae yna waith pan da chi'n cyrraedd y cwrdd o rhoi heibio manion bob dydd. Wedyn troi at Dduw. A dwi'n neud o drwy, yn y lle cyntaf, drwy gweddio. Fel arfer, dwi'n mynd rownd y cwrdd ac yn gweddio dros pawb sydd yno. Mi gai weithiau amball I ddyn yn sefyll, ac ar hiw ystyr dwi'n credu yn bod ni, fel unigolion ac fel corff yn fanno, yn credu bod y person hwnnw'n siarad dan arweiniad. Os dwi yn neud yn dda fel betai, dwi'n gallu mynd tu hwnt i'r geiriau. Mae rhywun yn mynd heibio nhw ac wedyn I bresenoldeb Duw. Mae'r cyfeillion yn cynnal cyrddau agored dros Gymru I gyd, ac mae croeso mawr I chi fynychu ar unrhyw adeg, hyd yn oed ar gyfer un ymweliad. Cewch chi fanylion am sut I gael hyd i'ch cwrdd lleol a gwybodaeth pellach ar ein gwefan.